Hello guys, haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Hwnkhe tini bo haino hai nong bagwi twi phaikha Kokborok kokthai to English sentence translation. Hwnkhe phaidi tini o video o tamo tamo Kokborok kokthai tong chwng kaisa kaisa khe nai nailaiano. Hwnkhe chini tini puila Kokborok kokthai wngkha, tini ni simi ang nwng bai tai kok saya. Hwnkhe obo hai kokno chwng English bai sanai, "From today onwards, I will never talk with you. From today onwards, I will never talk with you." Oboni pore next wngkha, tini ni simi ang tai nwng bai malaiya. Hwnkhe obo hai kokno chwng English bai sanai, "From today onwards, I will never meet with you. From today onwards, I will never meet with you." Next, tini ni simi ang tai nono call khaiya. Hwnkhe obo hai kokno chwng English bai sanai, "From today onwards, I will never call you. From today onwards, I will never call you." Hwnkhe aboni pore next wngkha, tini ni simi ang kaham khe samung khaisinai. Hwnkhe obo hai kokno chwng English bai sanai, "From today onwards, I will work hard. From today onwards, I will work hard." Next hwnkhe, tini ni simi nwng oro phai mano. Hwnkhe o kokno chwng English bai sanai, "From today onwards, you can come here. From today onwards, you can come here." Oboni pore next wngkha, tini ni simi nwng orono tongsidi. Hwnkhe obo hai kokno chwng English bai sanai, "From today onwards, you stay here. From today onwards, you stay here." Hwnkhe oboni pore next kokthai wngkha, tini ni simi ang tai thokai kok saya. Hwnkhe obo hai kokno chwng English bai sanai, "From today onwards, I will never tell a lie. From today onwards, I will never tell a lie." Hwnkhe tini ni jora tei aswkno, tomungno ani o video no naithok wngkha ba like khaidi, share khaidi, comments khaidi. Hwnkhe chini Kokborok kokno awai khaina bagwi ani o channel no subscribe khaina ta pokdi. Hwnkhe tai logi o bell icon hit khaina bagwi ta pokdi. Belai belai no hambai, khulumkha.